Siyak manan ni Ma'am Faith, katatangal daw, ag-istorya tayo. Istorya tayo kat may panggap iti tatang nga elepante. Amuyo nung amin Domingo kat Father's Day. Aldaw dagiti tatang no June 20. So nga nun to, June 20, i-greet yun to, ibagayon to pa ni tatang nyo. Happy Father's Day, ah! Okay, nakasagana kayon? Okay, agrugita yon. Ti dakkel nga panagtakaw ti cheese. Insurat ken inladawan ni Tim Warnes. Naipablaak ni Great Britain idi 2015 ti Little Tiger Press Ltd. Para ken ni Mark ken Anne-Marie nga magustuhan da ti elepante ken cheese. Dakkel ken napigsan ni tatang elepante. Ni Mat Patrick ket basit ken haan unay nga napigsa. Adu ti kabuteng ni Patrick, kas kumay ti sipnget, alalya, alimbubuyog, ken di makita ti baba ti sofa. Awam met ti kabuteng ni tatang. Kanayon nga butbutngen ken kigkigto ni Patrick ni tatang, ngem haan met nga agbuteng. Boo! Boo! Alasang manen. Boo! Nagmalimat! Awan ti kabuteng mo. Kuna ni Patrick, ngem agdamisa nga kabuteng ni tatang elepante. Maysa nga malem adda naguni giruwangan. Tatang, kitaem! Adda nakabasbasit nga elepante. Kuna ni Patrick, Haan na elepante dita. Bao dita. kuna ni tatang. May magnabigat ako. Siyak ni Cornelius J. Parker nga adda ti Chief Inspection Council. Umay ko kitaen ta chisyo. Awan ti chismi. Kuna ni tatang. Elepante. Adda chismi! Giraffe! May kan! Ipakita! Kuna ni Patrick. Kinita nga nasayaat ni Cornelius J. Parker. Mayat ka di amin? Ay, dito chief kat madi para ti salon at yo. Linukatan ni Cornelius J. Bagna kat inusar na yi walkie-talkie na. Namatinan, andaak dito'y unogan. Umay kayo maten. Idikuan, adaman uni jay ruanganan. Adda kami dito'y para jiref. Kuna jay nalukmag nga bao. Giraffe? Alaan ni jiref yo. Gapo tamadi para ti salunat. Kuna jay bao. Ngam, aglutok pa'y nanarabii. Kuna ni tatang. Ay, haanen. Maskepon, manchenko. Umay kayon. Kuna ni Cornelius. Ada skrik nagapo taginuyod dagiti bao jay ref. Haan ni nga kayan, boss. Kitain nyo. Natinag jay ref tinapiksa nga crush. Hang kayo agdanag. Tumulo nga. Imbaga ni Patrick. Off. Paunagan nyo, di kakadwa kayon. Adda napiksa nga pukaw jay salas. Ato nga bao. Kitaan nyo. Elepante. Adda naluko nga plano da. Manchenko, alaam dagiti kakadwam. Maskepon, alain nyo aminen. Kinita ni tatang elepante nga inuwarda jay ref. Babay, elepante. Haan lang nga jay ref. Inala da pa'y TV, telepono, lamas, biskwit, silaw, uray jay ayam ni Patrick. Ngam, pagik tagita. Sorry, imbaga ni boss nga laan ni amin. Ang bilang at titallo. May isa, 2,
Nagbutang ni tatang elepante idi nagpukaw dagiti pao ket inawit da jay sofa. Agsardeng, tita ni tatang ko. Nagpukaw ni Patrick ngamhaan nga pinansin dagiti bao isuna. Idi kwan simmangpet ni nanang elepante. Anya ti mapaspasamak ditoy? Adda kami iti Chief Inspection Council, ma'am. Agnaen na kami, ma'am. Ibabayo jay asawa wenno haan? Inpukaw ni nanang elepante. Nagsardeng da amin. Dinamag ni Cornelius. Naganges ni nanang elepante kat panapinatayap dagiti naluko nga bao. Ay! It! Wow! Alwada nyo! Subliyo amin nga nalayo iti nakakitaan nyo ken pumanaw kayon. Wen adatos, ma'am. Ikinahausto na Patrick kat amin tayo kat adda pagbutangan na. Uray ni dakkel nga tatang mo. Kuna ni nanang elepante. Ngam, isunalata ti kapigsaan nga elepante. Kuna ni Patrick. Wen, ngam no adda bao ni nanang mo ti katurudan. Kuna ni tatang. Nagustuhan nyo ka di istorya? Well, nagustuhan pa. Nakatkatawa niya. Yati parte nga magustuhan unay yan istorya. Well, magustuhan pa di chay. O tatan, agdamagak nga ruden, may panggap dito istorya tayo. Nya tinagan ti ubi nga elepante. Tinagan ti ubi nga elepante ket Patrick. Nyamet, kasanumet nga iladawa ni Patrick ni tatang na. Itatang ni Patrick ket napigsa. Ken awan kabutan na nga elepante. Ngem, may sangal daw. Nyati, napangi balay da. Nya nga tayo kabutan ni tatang elepante. Agbutan ni tatang elepante ti bao. Nya ti imbaga di bao nga napan di balayda. Imbaga di bao nga mapan nakitaan di jay cheese yan ti refda. Nya ti nakita di bao yan ti refda. Nakita di bao nga madigayam di jay cheese yan ti refdan. Ket kasapulan nga maala jay refda. Nyapay dagiti daduma nga inalan di jay bao. Inala pa digi bao di TV, telepono, lames, biskwit, silaw, ken dagiti ay ayam ni Patrick. Naano da nga ta amin? Sino ti simmang haan? Haanda na ala amin. Sino ti simmangpet? Simmangpet ni nanang elepante iso nga haanda nga naala amin. Anya ti inaramid ni nanang elepante kadagiti bao. Ni nanang elepante panapinatayab dagiti bao. Ket idinalpas na nga pinatayab ket inaramid dagi elepante dagiti bao. Napan insukli dagi bao dagijay inalada yanti nakaalaan. Okay, mayat nga rod istorya? One. So, nung tungarod manan, Father's Day, no Domingo. Ngati bagatay ka ni Papang, no Tatang, no Daddy tayo? Ibaga tayo ti Happy Father's Day, Tatang. Ikis kan, ihag tayo. Okay. Urayot di pictures yo, ha? Comment yung picture. Agngag kadwa kayo, kan Tatang yo. Bye-bye!